Taux mingh lorz nyanc lorz hopv nyei mienh, ninh gengh se lungh ndorm nziouv gau, mangc mv buatc yaac daaih mingh aqv. Mingh yuoqc la'nyauv naaiv gengh nziouv nyei oc. Faaux gemh yaac zuqc mingh nziouv nyei, yietc suang yaac zuqc mingh nziouv nyei. Mingh nziouv nor yuoqc mv duqv nor ninh mbuo heuc. Ih hnoi aengx 7 hlaax 28, yie mbuo aengx daaih loh. Gan jienv daaih mangc gaax oc. Yie naaiv lamh haac, lamh biaa norm ziangh hoc aqv. Biaa norm jiex deix nor lungh njang aqv. Gaengh gaengh nangc taux biaa norm. Corc maaih go deix, maaih nyic faah ziepc, nyic ziepc lengh buonv se daaih taux dorngx. Mbuo taux naaiv daaih bungx ziangx diux liuz, buatc lungh njang dingc loh. Lungh njang dingc aqv, sieqv duqv mienh aqv. Aav lamh deix juqv norm aqv. Aav lamh deix juqv norm ziangh hoc aqv. Biaa norm 51 buonv aqv. Daaih daaih mangc gaax oc, haaix deix buatc mangc gaax hnangv nor oc. Laengz zingh camv. Mbuo maaih i dauh doic yiem qaqv maengx bung. Maaih i dauh yiem ndiev bung beiv yie haaix ndau beiv mv buatc mi'aqv. Daaih gau jiex haaix ndau mingh beiv. Laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, Ziouv ceix fuqv bun oc. Ih ndaav buatc buo dauh njiec yiem naaiv, nyanc ga'naaiv. Njiec daaih hopv wuom liuz, nyanc miev lorh haic, nzueic gau hnangv maaz nor. Domh njiec wuov nyungc wuov. Nzueic gau lorqc, buo dauh gengh nyanc jienv miev mingh. Faaux naaiv guaax daaih bieiv, buatc bieiv dauh faaux hlang deix daaih. Mba'hnoi wuov daaih buatc bieiv dauh. Ninh mbuo daaih yietc guanh nyei maaih bieiv dauh. Ga'naaiv nzueic, maiv jorng. Nyei nyei maiv jorng. Nzueic dingc lorqc, se duqv dauh daaih zoux laapv nyanc, zoux sen nyanc kuv gorx se. Mv lauh koi loh, mv lauh nduov koi. Mv baac mv deix naaiv haih buonv, haih duqv buonv. Deix naaiv buonv duqv. Buonv njiec jorng nyangv nyangv wuov nyungc wuov, mv deix naaiv haih buonv duqv. Laengz zingh leih cuotv dauh jienv maengx daaih loh leih. Njiec i dauh loh jienv maengx. O, naaic yiem ndau mbuoqc mingh mbe. Yiem naaiv jienv maengx maaih juqv dauh ni ninh mbuo. O, nzueic gau lorqc. Maaih juqv dauh. I dauh, deix biei dauh, juqv dauh. Zungv njiec nyeiz hnangv, nzueic gau. Dieh hnoi haaix dauh buonv daaih lorz maah, daaih maaiz taekv, mv baac mv deix buonv duqv buonv wuov njiec gouv deix wuov. Daaih maaih dauh yiem maengx jienv maengx bung wuov, maengx bung daaih maaih dauh wuov. O, duqv siec dauh, yietc dauh yiem jienv maengx mangc gaax. Daaih maaih i dauh, daaih mingh fatv deix mangc gaax. Gengh nzueic dingc aqv, gengh se maaih ziepc lengh dauh lorqc naaiv, maaih ziepc, mangc buatc nor maaih ziepc dauh lorqc. Deix jienv maengx se mv gaengh cuotv jienv maengx bung, mingh mv taux fatv mangc aqv. Maaih camv ba'laqc naaiv. Jienv maengx deix maaih dauh ninh yiem ndau ninh, mbuo haaix la'bieiv nor mangc gaax. Ninh mv dongz nor daaih la'bieiv nor mangc gaax. Ninh kuangx duqv gaeng, kuangx duqv qaqv nzueic gorx. Kuangx ndongc naaiv nzueic, guaengx jienv nyanc liuz nor, maiv dorngx loh, hnoi-hnoi maaih daaih naaiv daaih hnangv nor guangc jienv nzueic gorx. Aengx ndoh duqv yauc gorx. Ndoh duqv yauc ga'lorqc ninh. Ndoh duqv ndongc naaic nzueic, guaengx jienv nyanc liuz nor maiv dorngx loh. Ziouv ceix fuqv bun naaiv lorqc, mv nzunc mbiauz buatc aqv. Mangc ninh fengx kuangx jienv nyei haaix baav oc. O, guaengx go nyei lorqc ninh. Guaengx go gauh nzueic gauh lorqc. Yauc gorx. Dorh yie nyanc jienv loh, gitv gitv nyei. Mangc gaax, kuh nyei loh ninh. Tor jienv. Zanc mbu'ziex mong, ih zanc 11 mong niaa naaiv. Oh, good job, good job. Yauc haic, yauc haic naaiv. Nzueic haic, duqv ken jienv loh. Ken jienv. Maanc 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 ken jienv daaih. Oi, nzueic gorx mangc gaax naaiv. Oi, ken jienv daaih, daaih ninh. Maanc maanc tor jienv daaih. Maanc maanc tor jienv daaih. Ok. Kuv deix, kuv deix, kuv deix. Kuv deix hnengx jienv yie nqaapv daaih fangx liuz yie zorqv ga'naaiv bun meih. Naaiv mangc ga'naaiv, o, nzueic gau mangc ga'naaiv. Naaiv, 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 naaiv. Maaih dauh nyei maiv nziex oc. Naaiv fu'dorngh duqv daaih, naaiv duqv daaih nzueic gau mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh duqv dauh daaih. Nzueic gau, laengz zingh. Duqv dauh ndoh jienv loh fu'dorngh. Good job. Yauc gau, nzueic gau mangc gaax. Buatc diqv dien dien hnangv wuov. Ni, yauc gau, nzueic gau, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mangc gaax njaih cingx gorngv maaih 10 lengh dauh mv hiuv maaih saauv maaih buatc 20 dauh. Camv gorx, buatc 20 dauh. Deix bueix jienv ndau, 20 dauh, 20 dorngx ba'laqc. Camv gorx nzueic gorx mangc gaax. Deix yiem ndiev gaax, ziangh guanh yiem ndiev camv gorx nzueic gorx. Laengz zingh gaax yie daaih mangc oc.